Bonjour les économistes, spécialement الناس اللي كيقراو في S3. اليوم غادي نشوفوا une vidéo فيها un exercice global avec le corrigé ديالو bien sûr في la comptabilité analytique. Donc déjà sur Instagram هضرنا على les objectifs ديال la comptabilité analytique, هضرنا على les étapes اللي كندوزو منهم وعلى هضرنا على les éléments essentiels في la comptabilité analytique. Donc si vous êtes intéressé, رجعوا للانستغرام باش تشوفوا les vidéos. هنايا غنديروا غير exercice corrigé. Donc نبداو l'énoncé d'exercice ديالنا. و نصيحه للناس اللي كيقراو في S3 la comptabilité analytique ولا كاع ماشي الناس تاع S3، الناس كاملين، ملي كنبغي ندوز امتحان تيخصني نقرا l'énoncé d'exercice كامل باش نجمع l'ensemble des informations اللي خاصيني. Donc une entreprise fabrique, donc هاد le cas اللي عندنا، une entreprise fabrique deux produits A et B à partir de deux matières X et Y. Les produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production. Donc, هنا شنو قالوا لنا؟ ان هاد la société هادي ديالنا كتصاوب un produit سميتو A, un autre produit سميتو B. La production ديال هاد les deux produits كيخصنا نكونسومي ولا كيخصنا deux matières X et Y. و la production ديال هاد les deux produits عاوتاني كدار في le même centre de production. نعرفوا هنايا علاش عندنا هاد l'information هادي par la suite. Il faut 1 kg de X et autant de Y pour produire une unité de A. باش نصاوبوا un produit A, خصنا نستهلكوا، il faut consommer 1 kg de la matière première X et un autre kilogramme de la matière première Y. La production d'une unité de B nécessite les mêmes quantités de matières premières X et Y. باش نصاوبوا le produit B عاوتاني il faut consommer 1 kg de X et 1 kg de Y. هنايا عندنا deux produits différents, A et B, la production ديالهم كدار في le même centre et كدار à partir de la consommation des mêmes quantités ديال les mêmes matières premières. Pour le mois de mai, les renseignements suivants relatifs aux opérations effectuées vous sont communiqués. Donc, عطاونا هاد les informations هادو اللي عندهم علاقه ب le mois de mai اللي هي la période اللي غادي نخدموا فيها. Entre parenthèses, la période, déjà راه هضرنا على هادشي، شرحناه في انستغرام، قلنا que ان la comptabilité analytique ماشي بحال la comptabilité générale. في la comptabilité générale كنخدموا un exercice global ديال ولا un exercice comptable فيه 12 شهر، soit يكون exercice ديال l'année calendrier ولا à cheval. C'est-à-dire quoi, calendrier? يعني كنبداو من جونفي حتى ل décembre. À cheval كنبداو من نص العام، كنبداو مثلا من جوان حتى لجوان، من جوان حتى لماي مثلا ديال العام الاخر، ولا من سبتمبر حتى لاوت في العام الاخر، على حسب l'activité. Alors que في la comptabilité analytique كنديروها d'une façon mensuelle ولا trimestrielle، يعني on effectue la comptabilité analytique d'une façon très fréquente في le même exercice comptable. عطاونا les informations concernant les stocks initiaux ولا stock initial. شنو كنقصدو ب stock initial؟ هو le stock باش غنبداو la période اللي خدامين فيها la comptabilité analytique, c'est-à-dire le mois de mai, le 1er mai. هادشي اللي عندي في les stocks، عندي في stock initial ديال في le stock ديال X عندي 45000 كيلوغرام، كل unité، كل كيلوغرام كيسوى 36 درهم. في la matière première Y عندي 66000 كيلوغرام، كل كيلوغرام كيسوى 69 درهم. La matière ولا le produit A عندي 6750 unités ب 130 درهم لكل unité. Le produit B عندي 11500 unités، كل unité كتسوى 141 درهم، 141 درهم. Les achats de la matière première. Donc, c'est-à-dire quoi, les achats? يعني في هاد la durée، في هاد la période اللي خدامين فيها في le mois de mai، شرات l'entreprise هاد les quantités هادو. Pour X اللي هي la matière première، شرات 30000 كيلوغرام، كل كيلوغرام شراتو ب 26 درهم فاصلة 5. Pour la matière première Y شرات 22000 كيلوغرام، كل كيلوغرام شراتو ب 47 درهم فاصلة 5. La production, c'est-à-dire quoi, la production? C'est-à-dire le volume ولا les quantités produites في هاد la période هادي في le mois de mai. عندنا 27000 kilo unité plutôt، la matière première كنهضروا عليها في هاد l'exercice هذا بالكيلوغرام و les produits finis كنهضروا عليهم ب les unités. Donc 27000 unités من le produit A et 46000 unités من le produit B. هادو هما la production ديالنا في هاد le mois هذا. عطاونا un autre tableau في les informations. هاد ال tableau هذا كيتسمى tableau de répartition des charges indirectes. هذا كيكون ديما في l'énoncé d'exercice. وعاوتاني on a expliqué le principe ولا l'utilité من هذا le tableau هذا sur Instagram. Tableau كيكون بهاد les informations هادو: كيكون عندي total des répartitions primaires, كيكون عندي les centres, un centre auxiliaire et les centres principaux. Donc généralement les centres auxiliaires كيكونوا جوج, administration personnel ولا administration entretien. Donc كيكون عندي غالبا كيكون عندي جوج, يقدر c'est rarement فاش كنلقى ثلاثه. Les centres principaux, généralement كنلقى ثلاثه ديال les centres: approvisionnement, production, distribution. Sinon كنقدروا نلقاو اربعه. علاش اربعه؟ Approvisionnement ديما كتكون, la production كنلقاوها مقسمه على جوج, كنلقاو atelier A, atelier B ولا atelier 1, atelier 2. C'est pour ça انا في هاد l'exercice هذا عطاونا sont fabriqués, les deux produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production, c'est-à-dire ان في le centre de production عندنا غير واحد كيتصاوبوا فيه les deux produits. كاينين بعض الحالات اللي كنلقى un seul produit كيتصاوب على deux étapes في la production: étape الاولى كدار في un centre de production, étape الثانيه كدار في un autre centre de production, وحتى هو كيكون عندي هنا في ال tableau, donc كيتزادوا لي هنا اربعه. La distribution كتكون عندي une seule colonne ديال la distribution. عندنا répartition secondaire, عندنا هاد les éléments هادو ديال le centre auxiliaire كنلقاهم هنايا, خصني ندير لهم la répartition secondaire, كنلقى total de répartition secondaire. هنا les points d'interrogation اللي عندي, ça signifie quoi؟ Ça signifie انهم des montants خصني نلقاهم. هاد les pourcentages هادو اللي كاينين هنايا, ce sont كيتعطاونا ديما ماشي بهاد le degré هذا ولا بهاد les pourcentages, كيتعطاونا d'autres chiffres. غير هذا c'était un exemple. المهم هو انه les pourcentages ديما كيتعطاونا. علاش؟ باش نديرو la répartition ديال la répartition secondaire. L'unité d'œuvre هنايا هو اللي كيعطيوني هنايا. هنا شنو بغيت في l'approvisionnement؟ كي mentionner ليا les unités d'œuvre اللي غنخدم بهم في le centre d'approvisionnement. هنايا في هذا le cas هذا عطاونا 1 kg de matière première achetée. هنايا في هذا le centre هذا une seule unité de produit, une unité produite. هنايا les unités ولا une unité vendue, les unités vendues. Donc هادو هما les unités d'œuvre اللي غنعتمد عليهم في ال calcul ديالي. Une autre information هنايا qui est très importante هنايا: les sorties sont valorisées au coût moyen pondéré. هنا كنهضروا على les stocks. وفي Instagram déjà درنا deux, je pense deux ou trois vidéos هضرنا فيهم على les méthodes ديال la valorisation du stock. قلنا كاينين 4 méthodes de valorisation du stock. كاين ال CMUP, coût moyen unitaire pondéré après chaque entrée, coût moyen unitaire pondéré après la fin de période, عندنا la méthode FIFO وعندنا la méthode LIFO. On a détaillé هاد les méthodes بربعة sur Instagram. Les ventes de la période, c'est-à-dire les ventes اللي effectuées pendant le mois de mai, pour le produit A, عندنا 25 000 unités, كل unité بعناها ب 200 درهم. Le produit B بعنا 40 000 unités, كل unité بعناها ب 220 dirhams l'unité. Travail à faire: finir le tableau de répartition des charges indirectes, اللي هو هاد le tableau هذا, il faut le remplir. Deuxième question, il faut déterminer أولا le coût d'achat des matières premières, le coût de production des produits finis et le coût de revient et le résultat analytique des produits. Donc هنايا غادي نرجعوا déjà في الانستغرام عاوتاني شرحت شنو هو l'objectif من la comptabilité analytique. Donc قلنا l'objectif هو déterminer شحال كنربحوا ولا شحال كنخسروا من كل produit صاوبنا وبعنا. باش نجاوبوا على هاد la question, il faut répondre à cette question اللي هو le coût de revient. Il faut déterminer le coût de revient et le résultat analytique. وباش نحددوا le coût de revient, خصنا déjà نحددوا le coût de production, وباش نحددوا le coût de production, خصنا نحددوا le coût d'achat, وباش نحددوا le coût d'achat, غنحتاجوا le tableau de répartition des charges indirectes. Donc هادشي كيكون lié. و déjà قلتها في انستغرام, اي طابلو عمرت في la comptabilité analytique غنحتاج منه كنخلي l'information اللي خرجت منه غنحتاجها في le tableau اللي من بعد منه, c'est-à-dire كل مره بغي نعمر طابلو غنحتاج une information من l'étape اللي قبل منه. ندوزو نشوفو la correction. Donc la correction, donc هنا عندنا tableau de répartition des charges indirectes, غنتراسي le même tableau, غنعمر les mêmes informations اللي عندي, sauf هاد les points d'interrogation et les pourcentages. Il faut les déterminer, il faut les calculer. هنا غتقول لي donc اشنو كنقصدو, اشنو كنحتاجو من هاد ولا شنو هو الهدف من هاد ال tableau de répartition des charges indirectes؟ Donc عندنا deux centres auxiliaires, un centre auxiliaire et centres principaux. Donc عندنا les centres auxiliaires, les centres principaux. Donc و déjà قلتها في انستغرام ونعاود نقولها دابا, l'objectif عندنا, c'est que انه في la production ديال un produit كيكونوا بزاف ديال les charges dispersées على بزاف ديال les centres وبزاف ديال les départements. En fin de compte, خصنا حنايا نحسبوا un coût de revient qui englobe l'ensemble des coûts اللي خسرنا ولا اللي صرفنا على هذاك le produit. Donc هذا هو الهدف من la comptabilité analytique. تيخصنا نجمعوا l'ensemble des coûts اللي خسرنا على le produit. Donc هنايا عندنا وقلنا عاوتاني كيكونوا les coûts dispersés ولا partagés على بزاف ديال les centres. حنايا غنبداو كنجمعوا هادوك les coûts باش في الاخر كيعطيني un coût de revient اللي كيجمع ليا l'ensemble des coûts. هذه هي اول مرحله. هنايا عندي tableau de répartition des charges indirectes. في les charges indirectes عندنا les centres auxiliaires et les centres principaux. الهدف من هذا الطابلو هذا هو هاد les centres auxiliaires نحيدوهم، يبقاو عندنا غير les centres principaux. كيفاش غادي نحيدوهم؟ غنشدو les totaux اللي عندنا في les centres auxiliaires، غنقسموهم على les centres principaux. C'est pour ça كيعطيني هاد les pourcentages هادو. C'est pour ça كيعطيني هاد les pourcentages هادو. و déjà هنايا عندي point d'interrogation déjà هنايا, c'est-à-dire des montants à calculer. هنايا الى لاحظتوا معايا في la réponse غنكتبوا zéro هنا و zéro هنا. Ça signifie quoi? Ça signifie ان هاد ال total ديال ال personnel قسمناه على les centres principaux و ال total ديال l'administration قسمناه على les centres principaux حتى هو, c'est-à-dire قسمنا 100%، غتبقى عندي 0%. دابا شحال غنقسم في ال total ديال ال personnel وشحال غنقسم في ال total ديال l'administration؟ Déjà الا شفتو في la question عاوتاني ولا في الطابلو اللي في les données، هنا عندنا في ال personnel عندنا point d'interrogation, c'est-à-dire un montant indéterminé. كاين اللي غادي، كاين بزاف ديال les étudiants كيشد هذا le montant هذا، كيمشي كيشدو وكيحطو هنايا. Donc هذا c'est faux، غلط. C'est vrai que هذا il est relatif لل personnel، ولكن هادي ال total de répartition primaire. هاد le montant اللي خصو يدار هنا le total ديال ال personnel في la répartition secondaire. La même chose هنايا، كاين اللي كيشد هاد le montant هذا ديال l'administration، كيجي كيحطو هنا في هاد la ligne هادي. هو c'est vrai que هاد البلاصه خص يكون فيها total ديال l'administration، ولكن ماشي هاد 404300. هذا ديال la répartition primaire. حنايا كنحسبوا دابا la répartition secondaire, donc هنا خصنا نحسبوا un autre montant ديال l'administration. كيفاش غنحسبوا هاد le montant هذا وكيفاش غنحسبوا هاد le montant هذا؟ Déjà كتشوفوا 157000 ماشي 73000، وهنا 420000 ماشي 104300. كيفاش درت حتى لقيت هاد les montants هادو؟ حنا غادي نشوفوا. Donc هنايا ما تنساوش هذا راه في signe moins. من بعد نشوفوا déjà منين جبنا هاد les montants، وديك الساعات نشوفوا علاش درنا هاد le signe moins هنا وعلاش درنا هاد le signe moins هنايا. Pour expliquer هاد les montants منين جبناهم، خصنا نعرفوا اشنو واقع. Déjà اش قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا ال personnel ملي غنحطو هنايا، bien sûr que ماشي هو هذا. غناخذ منين جبناه هاد le montant هذا؟ منين غنجيبوه؟ حنا دابا غادي نفهموا هذا منين غنجيبوه وهذا منين غنجيبوه. Donc total ديال personnel اللي هو هاد le montant X، غنشدو غنقسم 10% منه l'administration و30% من l'approvisionnement، 30% لل production، 30% اللي بقات في la distribution. غنجي غنحسب هاد les totaux، هاد les pourcentages، غنلقى 30 plus 30, c'est 60, plus 30, c'est 90%, plus 10% هي 100%, c'est-à-dire que هذا il a été réparti entièrement. داكشي علاش هنا كتبقى ليا zéro. Donc 100% من ال montant قسمناه على les centres كاملين، كتبقى ليا 0، 0%، 0% هي 0. Donc هنايا حتى دابا مزيان. واخ هاد l'administration، هاد ال total هذا اللي فيها هنايا منين كنجيبو؟ راه هو 404300 plus 10% من ال total ديال ال personnel. C'est pour ça un montant à calculer، خصني نلقاه déjà. Donc كنشد هاد l'administration هادي، هاد ال total d'administration هو 100%، كنعطي منه 20% لل personnel، كنعطي منه 10% l'approvisionnement، 40% la production، 30% la distribution. ملي كنحسب هاد les pourcentages هادو، 30 plus 40%, c'est 70%, plus 10%, c'est 80%, 80, 80%, plus 20%, c'est 100%. 100% moins 100%, c'est 0%. 0% fois كتعطينا هي 0. حنا قسمنا entièrement le tableau. C'est pour ça هاد les montants à calculer. علاش هاد ال personnel؟ ال personnel égal quoi? Égal 73000. اللي عندي في ال répartition primaire زائد 20% من ال total ديال l'administration. وهاد ال total d'administration اش كيساوي؟ كيساوي ليا 4000 404300 زائد 10% من ال total ديال ال personnel. Donc كيفاش غادي ندير تنحسبهم؟ كندير واحد deux équations هما هادو اللي عندي هنايا. كندير total de personnel اللي هو هذا. Jusqu'à présent راه مازال ما لقيتوش هنا, c'est affiché parce que راه ال résultat هنا affiché ال corrigé كامل. Donc كيفاش كندير كنحسب هاد 175000؟ منين غنجيبها؟ Donc اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هاد ال total personnel. وال total personnel اش كيساوي؟ كيساوي 73000 اللي هي ال total ديال répartition primaire ديال personnel زائد 20% من total administration. منين جبت هاد 20% من total administration؟ جبتها من l'énoncé، عطاوها لنا في l'énoncé. قالنا ان 20% من l'administration، 20% ديالها كنعطيوها لل personnel. هي هذه اللي عندي هنايا، هي هذه اللي هنا. وهاد ال total ديال l'administration شحال كيساوي؟ هو في l'équation الثانيه، total administration كيساوي 404300 زائد 10% من ال personnel. هذا 10%، 404300 منين جبتها؟ هي ال total ديال répartition primaire. و 10000 من ال personnel منين غنجيبها؟ منين جبت هاد 10% plutôt من ال personnel؟ عطيناها في l'énoncé d'exercice. قلنا total ديال ال personnel 10% منه غنعطيها l'administration، ها هي هنايا في la colonne ديال l'administration. داكشي علاش درنا 10% من ال personnel. واخا، هنا عندنا كل équation فينا، كل équation في هادو بجوج عندنا deux inconnues. منين كيفاش غندير غنحلها؟ غنختار وحده فيهم اللي غنخدم بها، soit total personnel, soit total administration. Donc انا في هاد le cas هذا خدمت بال total administration. الا فهمتوا تبعوا مزيان باش تفهموا كيفاش كندير هذا ال calcul هذا، وانتم par la suite خدموا بال total administration باش تلقاو هاد les mêmes montants اللي عندنا هنايا. Donc total personnel اش كيساوي؟ كيساوي 73000 زائد 20% من total administration. Total administration شنو كيساوي؟ كنرجعوا l'équation الثانيه، ها هي، total administration كيساوي 404300 زائد 10% من personnel. كنشد هاد l'écriture كامله كنعوضها في هاد ال total، بلاصه هاد ال total administration كنعوضها بهاد l'écriture. Donc اشنو كتولي عندي؟ هي l'étape الثانيه. Donc total personnel غنبقى خدام انا غير في هاد l'équation الثانيه، ما غنقيسهاش حتى نسالي. Donc ال total personnel اش كيساوي؟ كيساوي 73000 اللي عندي déjà هنايا زائد 20% اللي كاينه هنايا، وال total ديال l'administration اللي هو درتو هنا entre parenthèses. منين جبتو؟ هو هادشي اللي هنايا، هو هاد l'écriture اللي عندي هنايا. عوضت غير هاد l'écriture بهاد l'équation هادي. و bien sûr, remarquez bien que ان هاد l'équation الثانيه ما كنقيسهاش، فيها deux inconnues ولكن ما كنقيسهاش حتى من بعد غنخدم بها. Donc اشنو كندير؟ كندير هنايا كنشرو هاد ال pourcentage على هاد les éléments اللي عندي هنايا. Donc شنو كندير؟ كندير 20% fois 404300 غتعطيني 80000 80860 زائد 20% fois 10% هي 2% من ال personnel. Donc لاحظوا هنايا ولا عندي غير inconnu واحد من هاد l'étape هادي، inconnu واحد اللي هو ال personnel، وهنايا عندي ال personnel. اشنو كندير par la suite؟ كنجمع les inconnues، دوك الاعداد، دوك les inconnues اللي ما معروفينش عندي، كنجمعهم في بلاصه وحده. C'est-à-dire هاد plus 2% غنحولها للجهه الاخرى، غنحولها l'autre côté عند ال personnel. Donc ال personnel مع ال personnel، منين كنحول هادي l'autre côté كيتبدل ليا le signe. داكشي علاش درت ناقص، حيت هنا عندي plus، كيتبدل ليا le signe. Donc هادو des formules maths، هادشي des notions de base ديال ال maths. Donc تبدل ليا le signe. Donc عندي total personnel moins, donc هنايا total, ça signifie 100%, moins 2% من ال personnel اش كيساوي ليا؟ 153680. هاد 153680 منين جبتها؟ هي la somme ديال هادو. La somme ديال هادو كتعطيني 153680. ديروا application numérique فيها 173000 زائد 80680 غتعطينا 153680. كنجي هنايا كنقص عليا هاد العمليه هادي، يعني 100% من ال personnel moins 2%. 100% moins 2% هي 98% من ال personnel، كتساوي ليا 153680 ديما. Donc هادشي راه نفس l'écriture، غير هنا مشيت معكم étape par étape باش تعرفوا le traitement كيفاش كنديروا ليه. Par la suite, total ديال ال personnel، انا بغيت 100% من ال personnel، اشنو كندير؟ كنشد هاد 153680 كنقسمها على 98%، غتعطيني 100%. شنو كتساوي ليا؟ غنقسم 153680 على 98%، غتعطيني 157000. ها هي راه coloriée بالصفر، هي اللي عندي déjà في الطابلو. ها هو ال total ديال ال personnel 157000، ياك؟ دابا شنو غادي ندير؟ غنرجع l'équation اللي عندي هادي اللي ما كنقيسش. علاش ما كنقيسهاش؟ حيت عندي فيها deux inconnues، ما نقدرش نحلها. دابا شنو هو l'inconnue الاول؟ هو total administration. L'inconnue ثاني هو 10% من ال total ديال ال personnel. انا total personnel ها هو لقيتو 157000، غنشدو غنحطو هنا وغنضربو في 10%. Donc en fin de compte غيعطيني ال total ديال ال personnel اش كيساوي؟ 157000 اللي déjà لقيت، و total administration 420000. منين جبت 420000؟ هي 404300 زائد 10% من 157000 تعطينا 420000. غنمشي غنحطهم في الطابلو ديالي، 157000، 420000. مزيان. دابا نتوما الا فهمتوا مزيان هاد ال traitement هذا اللي درت باش نلقى هاد les montants هذا، vous devez essayer بهاد l'équation هادي باش تعلموا مزيان، باش تميتريزيوها، تشوفوا راسكم واش فهمتوا مزيان. غتحاولوا انكم تخدموا هاد l'équation الثانيه، ما تخدموش بالاولى، راه غيخرجوا لكم اصلا les mêmes montants. الا خرجوا لكم d'autres montants راه عندكم غلط في les équations ديالكم. وركزوا مزيان فاش نبغيو نكلاسيو، فاش نبغيو نكتبوا هاد les écritures هادو، فاش نبغيو نكتبوهم il faut toujours faire attention باش ما نقلبوش les pourcentages. Si jamais مثلا درت هنا هاد 20% اللي الفوق درتها هنا لتحت و10% اللي لتحت درتها الفوق، راه ما يخرجوش ليا les montants هادو، و l'exercice كله غيكون عندي غلط. علاش؟ حيت هاد les montants عندي غلط، غنحتاجهم في هاد ال tableau. Par la suite هاد الطابلو هذا غنخرج منه des informations اللي غنحتاج في les autres tableaux، donc les autres tableaux كلهم غيغلطوا ليا، donc l'exercice كامل ديالي غيكون غلط. مزيان. Donc دابا لقيت هاد les montants هادو، اشنو كنديرو؟ La répartition secondaire، la répartition، on doit répartir. خصنا نفرقوا هاد la charge هادي. في la répartition secondaire كنشدو les centres auxiliaires، كنريبارتيوهم، كنقسموهم على les centres principaux. Donc غنشد هاد 100 157000. اشنو كندير؟ Déjà في الطابلو اش قالوا لي؟ كنشد 10 من 10% منها كنحطها في l'administration، و30% في l'approvisionnement، 30% production، 30% في distribution. Donc غنشد 157000 درهم غنضربها في 10%، غتعطيني 15700، هي اللي حطينا هنايا. الا ضربنا 157000 في 30% غتعطيني 47100، غنحطها هنايا في l'approvisionnement، غنحطها هنا في la production، وغنعاود نحطها في la distribution، حيت هادو بثلاثه عندهم 30%. غنمشي l'administration عندي. علاش درت هنا le signe؟ حيت قسمتها، غنقص منها 10% ونحطها هنايا، غنقص 30% ونحطها هنا، غنقص 30% وغنحطها هنا، غنقص 30% عاوتاني وغنحطها هنايا. Donc هنايا عندي ال moins. هنا علاش عندي zéro؟ عندي déjà 73000 وعندي 54000 الى 84000، الا جمعت هاد les totaux بجوج غتعطيني 157000، وهادو بال plus. 157000 اللي عندي في le centre ديال ال personnel قسمتها، نقصتها من عندي، 157000 ناقص 157000 هي zéro. علاش درت هنا؟ علاش نقصتها؟ حيت قسمتها على les centres هادو. مزيان. ندوز دابا l'administration، عندي فيها 420000. 420000 غنضربها في 20% غتعطيني 84000، غنحطها في le centre personnel، حيت هما في l'énoncé قالوا لي غنشد 20% من l'administration نحطها في ال personnel، داكشي اللي درت. Par la suite عندي 10% في l'approvisionnement، 40% في production، 30% في ال distribution. Donc هادشي اللي غندير دابا، 420000 في 10% هي 42000، غنحطها في l'approvisionnement، 420000 في 40% هي 168000، و 420000 في 30% هي 126000. Donc وكيف العاده، علاش درت هنا le signe moins؟ حيت خدينا le montant total، خرجناه من le centre auxiliaire و فرقناه على les centres principaux. او علاش عطاني zéro؟ حيت 404300 زائد 15700 هي زائد 420000، وديك 420000 نقصناها، ناقص 420000 هي zéro. مزيان. دابا ندوزو le reste ديال الكماله ديال ال tableau. Total ديال la répartition primaire اشنو كندير فيه؟ Donc كنشد، كنمشي من la ligne الاولانيه، كندير هاد la somme ديال هادو بثلاثه، 73000 ناقص 175000 غتعطيني ناقص 84000 اللي هي غادي تعطيني، ومنين غنزيدو عليها هاد 84000 غتعطيني zéro. 404000 زائد 15700 غتعطيني زائد 420000، ناقص هاد 420000 هي zéro. غنمشي l'approvisionnement. 716900 زائد 47100 زائد 42000 غتعطيني ال total ديال 800 806000، 806000. 2 المليون في la production، 2 المليون و215800 زائد 47100 زائد 168000 غتعطيني 2 المليون و430900. مليون و266650 زائد 47100 زائد 126000 غتعطيني زائد مليون، غتعطيني مليون و439 و750. Donc ها هما les totaux ولا total ديال répartition secondaire. Les unités d'œuvre ما كندير فيهم والو هنا، déjà راه واحد هنا les centres auxiliaires خويتهم، ما كيبقى عندي ما ندير بهم. Donc au lieu باش تفهموا l'objectif اللي قلت لكم انا tout à l'heure واللي déjà قلتها في انستغرام، c'est que انه الهدف ديالنا هو اننا كيكونوا عندنا les charges dispersées ولا les coûts كيكونوا مشتتين عندنا بزاف ديال les centres، كنجمعوهم فهاد les charges ديال répartition، tableau des charges، tableau de répartition des charges indirectes. كانوا عندنا خمسه ديال les centres، دابا ولاو عندنا غير ثلاثه. علاش؟ حيت هاد les deux centres جمعناهم في هادو بثلاثه، حيدنا deux centres. Au lieu de travailler avec 5 centres، كنولي كنخدم غير بثلاثه. انا كنجمع شوي بشوي. Donc هاد les unités d'œuvre ما كنبدل فيهم والو، حيت هما المعيار باش كنخدم انايا، هما اللي كيعطيوهم ليا. Le nombre d'unités d'œuvre، donc هذا شنو كندير؟ كنقلب على le nombre ديال هاد l'unité d'œuvre. اشنو طلب مني هنا في l'approvisionnement؟ قال لي شحال من كيلوغرام شريتي. قال لي les kilogrammes شريتي. انا شحال شريت؟ غنرجع les achats ديالي، غنرجع les achats ديالي. Les achats عندي 30000 زائد 22000، la somme ديالهم هي شحال؟ هي 52000. 30000 زائد 22000 كتعطيني 52000. انا هنا بغاو les quantités achetées، وانا شريت 30000 من le produit، من la matière première X، وشريت 20 22000 من la matière première Y. ندوزو نشوفو la production. La production، le centre de production كيحسبوا، نحسبوا le coût ديالو à partir من les unités produites. شحال من unité produite؟ شحال من unité صاوبت؟ غنمشي la production، صاوبت 27000 unités من A و 46000 من l'unité B، total ديالهم غتعطيني هي 63000، هي اللي غادي نلقاو هنايا. Donc 73000 plutôt، 73000، c'est ça، غتعطيني 73000 unités. Les unités vendues، قال لك بغينا unités vendues، شحال من unité vendue؟ غنمشيو les ventes ديالنا، بعنا 25000 من ال produit A وبعنا 40000 من le produit B، total ديالهم هي 65000، هي اللي غنلقاو هنايا عندي هنايا 65000. هنا la ligne الاخرانيه، le coût d'unité d'œuvre، c'est-à-dire quoi هاد le coût d'unité d'œuvre؟ يعني كل unité من هادو، في كل centre عندي un ensemble des unités. كل unité كنمشي لكل centre كنحسب unité وحده بشحال تقامت عليا. غنمشي لهاد le centre ديال l'approvisionnement، انا شحال عندي من unité؟ عندي 52000 unités. بشحال تقامت عليا هاد ال total، هاد la quantité دي شحال تقامت عليا؟ تقامت عليا ب 8000، 800 6000. Donc باش نحسب unité وحده، غنشد le coût total ولا ال total ديال les charges، كنقسمو على la quantité totale، غتعطيني 15، 15.5. غنشد 800 806000 نقسم على 52000، غتعطيني 15.5. La même chose اللي غندير في la production، انا عندي 73000 unités وتقامت عليا ب 2 المليون و 430 الف و 900. باش نحسب شحال تقامت عليا، غنقسم هاد 2 المليون و 430 الف و 900 على 73000، غتخرج ليا 33.3. La distribution، بعت انا في la distribution بعنا 56000، وفي البيع تقام عليا هاد la quantité باش نبيعها خسرت 100. المهم تقامت عليا ب 100 مليون و 439 الف و 750. باش نحسب l'unité، غنقسم هاد ال total على la quantité، غتعطيني 22.5 درهم. Donc هكذا غادي نكونوا كملنا ال total ديال la répartition des charges indirectes، وندوزو نشوفو les étapes الثانيين.